Hei, pyhäpäivä omikut! Ja tervisi tulemast, vanapaugu põrgu kööki. Näen sotsiaalmeediast, et grillid huugavad üle Eestimaa. Iirimaal on grillid vett täis. Ja sellepärast eile ma tahtsin ribi grillida. Grill käima ei läinud. Ja tegin ikkagi siis ahjus. Aga salat, mis sobib nii liha kui kala, kui grillitud, mida iganes sa mõtled grillida. Sinna kõrvale on üks väga hea salat. Noh, tomatid kurki, see on igapäevane. Aga et ma pakun täna võimalust punast sibulat marineerida. Ära naera midagi. Mis tähendab, sa kutsud mehe? Ega ainult mehed sibulat ei söö. Sibulat söövad naised ka vahepeal. Või mida? Okei. Ja ka, pakun kahte varianti. Üks variant on, mis saab valmis kahe tunniga. Nii et kahe tunni pärast, näiteks kui sa hakkad seal grilli sättima üles ja no otsid, kus mees on, noh, kes puid toob ja seal need sööd lõpuks hõõguma saab. Et teed selles alati valmis ja kahe tunni pärast on jumala okei. Vaata, punane sibul on selles suhtes teissugune, et ta on natukene mahedam kui valge. Ta ei ole nii terav ja sobib just kakras niimoodi, noh, võibolla mõni inimene ei taha sellist haput. Kui ta ei taha sellist haput salatit, no siis järgi tehke. Nii lihtne ongi. Tõstan kausi eest ära ja siis lõikame. Kui sa tahad, sa võid lõigata nii kui need päris ratad. Mina tahan sellised poolikud ratad. Vaatame, noh. Nad ei lipenda niimoodi sul kahvli otsas ja mida iganes sa võid andab, jah, mida sa sööd. Lusikaga sa vaevalt sööd. Et mulle tundub, et see pool rõngas, mis ta siis nüüd on. See on nagu selline hea optimaalne ja kui sibul väga suur ei ole, siis on sellega hea kavandada. Nii, selle me hakime need sibulad ära. Mul on kolm sibulat, siis on mul üks sidrun, siis on mul sool, siis on mul pruun suhkur. Must pipar ja muidugi till. No kuidas siis ilma tillita? Ei. Esimene variant on selline, jah, kus ma asutan sidrunit. Aga teisest variantist ma räägin siis kohe. Teine variant on selline väike nipiga. Noh, ta ei ole nüüd selline nipiga midagi, aga lihtsalt selles suhtes, et taas kasutuse. Ei ole. Mis ta on? Ülejäägi. Vaata, välja mõtlesin selle sõna. Ülejääkide ratsionaalne kasutamine minimaalse kahjuga, suure kokkuhoiuga. Kurate tark miis. Vaata. Sellest on vähe kasu, kui sa selle sibula ainult ära lõigud. See sibul on vaja laiali ka arutada, et nad üksteise küljest kõik lahti. Et nad ei ole niimoodi sul... Noh, et nad ei ole sul niimoodi. Nad on ikkagi niimoodi, noh... Teistmoodi. Lahti arutetud. Vaata, kas siukest töökohta on olemas näiteks nii kui kuskil restoranides või sööklates või... Kui küsitakse,
kellena sa töötad siis? Sa ütled, et ma olen sibula harutaja. Arutan sibulat lahti. Nii, vaatake lasti see tuli. Seda mul rohkem kõike lauda vaja ei ole. Nuga ei ole küll vaja, miks ei ole vaja. Äkki, võtame sibula, arutame nüüd lahti, vaata. Sa tead küll, kuidas see käib. Seda sa pead niimoodi mudima. Ega siis mutitakse igasugused asju. Vaata nii, see on peaaegu all right. Nüüd on selline lugu. Siia selle kolme sibula kohta. Ma võtan pool teelusikatäit. No siin pooliku peal on kuhi. Kui ilma kuhjata, siis terve lusikatäit. Panen siia soola. Vaata siia peale. Nägid, jah? No, hästi. Ja pruuni suhkurt panen kaks supilusikatäit. Nägid? Üks hea salat on veel, õudselt hea salat on, mis saab riivitud redisest. Vaata, kui sa tavaliselt Eestis nagu hakitakse redist, aga kui sa ta ära riivid, sinna läheb ka ohtralt tilli. Läheb üks tilli pisikine, osakene tilli kaunast. Soolul, must pipar, jah, tilli hakid sinna sisse ja kindlasti need tilli varred, sest tilli varres annab õudselt hästi maitset. Ja lased tal seista natukene, segad kokku. Sinna mingit hapet ei lähe. Ja siis paned majoneesiga. Majoneesi ei pane palju, hästi vähe majoneesi. Ja rohine sibul. Ja tolle enne lased natuke seista, kui majoneesi kokku sobitad, segatad. Ja vaata, tolles tuleb ka õudselt hea värk. Vaata, nüüd on see asi. Sool ja suhkur võin ära. Ja vaata, nüüd ma hakkan seda sibulat niimoodi. Saad aru küll. Mahla välja meelitama. Sibula mahla meelit on välja. Ja kui mahla on välja meelitatud, siis see näitab seda, et sibul läheb märjaks. Niimoodi. Vaata, nüüd on see lugu. Ma lasen need kindlad korra üle. See nüüd on olemas. Siia läheb veel. Siia läheb must pipar. Mitte, no täpselt nii palju, kui sa ise tahad panna. Noh, kui sa olid, sa ei armasta, ega sa ei tea panna. Aga nüüd tuleb see tähtis toiming. Kui me hakkame tillitama. Selle tilli ma hakin kõik ära. Ja seda on palju. Vaata. Seda tilli on nii palju, et seda on kohe niimoodi jätkuvasti. Ja selle ma hakin hästi niimoodi. Kui need varred ka kõik siia, sest need annavad õudselt hästi maitsed. Võt, kõik siia läheb ära. Nii lehed kui varred. Mina olen näinud sellist redist. Mingis kokasaates oli. Redis oli tõtt nii suur nii kui õun. Ja need kasvavad kuskil seal Prantsusmaal või Hispaanias. Aga minul on üks tuttav Saaremaal. Tema peab seal sellist puhkelaarit ja noh, puhkuse värki. Ja tema ütles siis mulle, et Saaremaal on kasvavad ka hästi suured, et olgugi, et paene pinnas või mis seal on, kõik graniit, ei seda, tolumiidi peal kasvab kartul. Et nendel on kartulid kasvavad nii suureks, et muidu korvi ei saa, kui pead korvi küllili panema ja siis veeretad kartuli sisse. Ja parmud pidivad neil olema nii suured suvel, et kui parm selga istub, siis sa oled sa käpuli. Ja kui ta sealt minema lendab, pool kilo liha võtab kaasa. Mina teda tegelikult ei usu. Vaata selle pärast, et nad on juba algusest peale saarlased, on sellised kahtlased. Miks nad panevad laevale nimeks tõll, kui Saarema keeles ju öö täht ei ole? Nendel on öö. Seal peaks olema ju tõll. Suur tõll. Aga näiteks Lõuna-Eestis tähendab see tõll hoopis midagi muud.
noh , suurusest olenemata , töll on töll . ja ju nad siis ei tahtnud seda laevale panna , et millega sa sõidad , ma sõidan suure tölliga . noh , eriti väga rumal , kui näiteks naisterahva käest küsid , naine , naisterahvas ei taha sulle vastata . sellepärast ma ei usu saarlast . mitte kõik , mõnda . nii , see on nüüd olemas ja selle segan nüüd kokku . tilliga ja täpselt samamoodi pigistad jälle . Jeesus , kus siit tuleb lõhn . nii , olemas jah ? see on nüüd olemas . ja nüüd ma võtan sidruni . nüüd ma võtan sidruni , lõikan selle sidruni pooleks . ja pigistan siia poole sidruni mahla , vaata , et sul seemneid sees ei ole . kui seemneid sees on , siis pigistad peo peale , siin näppude vahelt jookseb mahl läbi , seemned jäävad sul peo peale . mina vaatasin , ma ei näinud siin kedagi seemet . vaata , siia panen nüüd pool sidrunit , kolme sibula kohta pool sidrunit . ja haputan siin küll ja küll . vot nii . näed jah ? väga hästi tuli . ja nüüd on , mis vaja , nüüd on vaja natukene vett . kolm-neli supilusikatäit vett . kolm-neli supilusikatäit vett , lihtsalt külma vett . ja valad siia peale . mul sai kaks lusikat . nii . ja sellega on kõik asi väga hästi . ja siin ta nüüd marineerib . marineerib 2 tundi ja 2 tunni pärast on see sibul salatiks . täitsa timm . pool sellest , ma nüüd räägin sulle edasi , pool sellest või teed uue . on sul vaja võtta üks purk , kaanekapurk . siia purki on sul vaja mõõta , tead , mis asi ? taaskasutus , see on kurgisoolvesi , kui sul kurgipurk tühjaks saab , marineeritud kurgid , siis võtad siit , valad . noh , see on nüüd kohe keset sõitu . siit valad 3/4 purki seda kurgimarinaadi . 3/4 purki valad kurgimarinaadi . siis võtad kopsiku . selle maitset , kuidas sul see maitse on , kas on liiga äädikane või tahad siia midagi juurde panna ? siis sa võtad ühe kopsiku , valad selle siit , no see on nagu mõõt . valad selle sinna kopsikusse . purgi põhja paned pool või pisikene loorberileht , pool suurt loorberilehte või pisikene loorberileht  siia purgi põhja . terapipart 2-3 tükki . ja lõikad küüslaugu küüne , mitte ei haki teda väga peeneks , lõikad sellised rattad siit . Need paned ka siia purgi põhja . siis täidad selle purgi sibulaga , tilli ja sibulaga , mis sul on siia kokku segatud . ainult et too on ilma sidrunita , sa teed nagu teise anumasse . selle valad kopsikusse , lased keema . muidugi maitsed sealt , kas sa tahad suhkurt juurde panna või tahad sa pipart juurde panna või tahad sa üldse veel jäädikat juurde panna , kuigi see on juba ise vana tõbras . ei keeda seda , lased keema . sul on purk sibulaga juba täidetud . siis valad kuumalt siia peale selle marinaadi , kurgimarinaadi . kaanega kinni . ja sul tuleb sihuke . näed . ja see on sul külmkapis . ja sa saad sealt võtta iga kell . nii et  kui minu käest sotsiaalmeedias küsiti , et kas Iirimaal , et kus see kehv ilm on . Iirimaal on täna sitt ilm , sajab vihma
eile ka sadas. Kõik, mis Atlandi pealt tuleb, kõik selle solgi saame meie esimesena krae vahele. Siis jagatakse üle, mis üle jääb, jagatakse Euroopas laiali. Nii et küll jõuab suvi ka meie õuele. Täna vastan viinamaari saak õudselt hea. Sa näed, kui suured. Need on mustad viinamaariad. Kõik väidavad mulle, et ma sõn ploomi. Ei, need on viinamaariad. Kakras vihmas ilmaga. Kes sööb arbuusi? Kes sööb musti viinamarju? Parimad pühapäeva teile. Ärge laske tujul langeda. Vihma on vaja ka, keegi kiirutas. Lõuna-Eesti nüteldas tolle kohta, et kahe kui on päev otsa on kuivunud või kaks päeva või nädalaega. Siis mutikesed poe juures, või jummal kõik kõrbes ära võinud vihma on nii vaja. Ja siis kui sadamak pool päeva sajab, siis peal lõunat ütlevad, no küll või ilma on leemetada. Kõik ajavili mädenes ära. Ilm ei ole kunagi hea. Ei ole hea. Parevad teile. Hääd pühapäeva.